¿Qué tal, comunidad de Puente Bajío? Pues aquí nos agarró otra vez el aguacerazo en pleno arco de la calzada. Aquí les comparto sus bonitas imágenes. Y llegó fuerte, ¿eh? Aquí estoy tapándome debajo de los árboles. Ustedes creen, parece coladera. Me da mucho gusto saludarles y compartirles. Dejen buscar un lugar donde taparme, porque aquí, pues aunque estoy debajo de un árbol, sí se cuela el agua. Ahorita voy a hacer una carrera de aquí al Rockstar.